Ngal payngal labangal nantungal linde, payngal ngal nanda e ɗeya payɗe. La salmina on, lando si ɗon e jam, nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon. Onon e wondiiɓe mon, e njaatigiiɓe mon, e musiɓɓe mon. No anndirɗon non, no woodi ɗo buy ratuɓe baccalauréat, no haɓɓiti diksuurji maɓɓe ɗi ɓe winndaynoo ɗin ka dictée, haray ka page an ɗo ɓe arata ɓe rangina ɗi. Min non so on hewti, mi pakketay on haa moƴƴa, mi waɗa on sera. Parce que min, si tawi ben ma jannaali ma ton, ari a inni ko yan ittata moneji ma ɗi, je vais te mettre à ton côté. Et puis ara no waɗa ratatata. Hara kay no newi. Min mi baka. Hara musiɓɓe ko atti kon hannde kadi on yittiti e payngal saare, payngal labangal, nantungal linde. So naati haray mo addori ko yoni. Ko torondirɗen taw musiddaaji woni landarde ko partagugol vidéoji ɗin au maximum possible. No anndirɗon non, ça va péter ce soir avec de fortes informations. Haray taw ko atti kon ko fuɗɗorten kon, ay ɗon anndi yankal meɗen yahi mooɓugol moƴƴa. Ko men addorana on. Ara tana o ala, sabu na ɗon anndi. Ko min woni paykun saare nde ɗa detasta ɗaara ɗa ndaara ɗa. Anndi jamaano woodi. Mi haalana ɗo huunde wootere. O jamaa hannde. Annduɓe ɓe anndaa. Je vais vous dire ça ce soir. No awa jiwo jooɗiiɗo ka baar ɗo fijiray, kono jombetaake. Surtout ɓe wuttay ɓe sisa yara ɓe beere. Ayi, yiɗo ma ono yiɗo ma, kono gooto jombataa mo. Donc, sa ari ɗa monani paykun saare a yahay. Hara musiɓɓe wonɓe landarde o say ɗo, je vous dis, comme vous le voyez, ça va péter un grand complot qui commence actuellement à côté de notre ville. Haray non ko très, très urgent, très sincère aussi. Complot national contre le CNRD et son colonel. Ça va péter. Je dis haut et fort. Ça va péter parce que vous savez, quand tu es roi, quand tu es king, quand tu te crois trop, hein, ils vont te piétiner. On anndi sori Guinée, on hakkille alaa, kono ɓe haɓɓiri paɗe ɗen non, ko non hakkille ɗen kadi ɓe yaaɓiri. Haray musiɓɓe, ko atti kon, haray président Umaru Sissoco Embaló. E ɗon anndi ko kanko laami présidentji ɗin Afrique ɗo fof. Haray ɗon anndi kadi ko kanko ardini ni nokkeeli buy. Haray non ɗon anndi fewndo ɗo ka fewndi ɗo ni, na wiyetee Lagine no galeeri ko net. Haray non président Umaru Sissoco Embaló o hewtuno Lagine hanki e mercredi. O waalaali ton ko leerji o waɗi. O yiiduno non e Mamadi Doumbouya, parce que ɗon anndi, mi haalanno Mamadi taw waɗu deyne laamini. Yo yahu kanko tigi, ɓe waɗa tiinde e taasande, o haalana mo ko woni ko. Haray non hewtugol ton Umaru Sissoco Embaló, na birdi birdi ko nanɗon ɓeya no jiiɓa ko, min ko version laaɓuɗo mi addanta on, parce que ɗon anndi sengo Afrique ga, ko paykun saare yaadata e lamɓe ɓe, yaada e ministirɓe ɓe, yaada e gaynooɓe ɓe, min haa jon alaa neɗɗo mo gayta. Si ka fussa baaji, ko ya paakoto mi feƴƴa feƴƴa. Sa nano wo sa heɓaali bakka alaa sans a janngaali. O bakka on ko sans. Kere ko gaz war non, ka ko towal paanungal. Nana, nana elay buɓe ɓen ne ya wo bakka ko sans. Aw, ay ko sans yo Allah wonu ballo. Haray non ɓe wonɓe lan noddude wallina haa mi gayni. Musiɓɓe an wonɓe lan darde o say ɗo. Haray ko anndingol non, président Umaru Sissoco Embaló, o hewtuno ka leydi Lagine. Non. Enele sa noddi lan mi kupi, accu an kadi posoɗa, parce que na a junnita. Oh la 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 la. Woɓɓe no sikkude o numéro an ko numéro business. Min sa noddi lan mi kupi ko ya pako. Ɗum non hay si ka hombo tigiti. Mi jaɓata dérangement o. He, leereji ɗin fof si mi aran ɗa wawi noddude. Kono sa acci mi ari ɗo tun e noddude rigol payko sare, franchement, moi je t'aime. Oh, min sokka juuɗe ɗum. Min ko gonga kan. Reyte. Sa acci Allah noddugol, wallahi si mi bloqué ma alaa ko wowla. Jaɓata. Si lan ɗo, lan jonnude ko fewndi ko ayna ɗo wawi interrompugol ɗum. Hii, mi haalanay jamaa on ko feƴƴi ko. Grand. Waɗu fii Allah hooti annabiijo acca lan noddugol. Ay, min nima miɗo e direct, mi wolaniima na chinois nanta. Ma mi bloqué ma ara nottata o numéro aduna. Ah, woɓɓe no ton no waya ko perdi baccalauréat, waya ko perdi brevet. Hi, kon woni ɗum o ronditagol ngel aduna yimmo, min ɗum weltala. Aduna o, il faut tenter à te civiliser. Je suis pas comme tu penses. Merde. Musiɓɓe an, on accay hakke mi bona, kono woɓɓe ko ni wayi hiɓe désordre itti ka maɓɓe haa ka yaasi. Ka salon hiɓe désordre, nde ɓe yahi ɓe désordre. Sa tawi paykun saare hannde, ɗa duwa takkude needi gokkun, sabu na sa noddi mi ƴettaali ko ya paako. Mi accanaami message. Portoɓe ɓen no facility, ɓaleɓe ɓen no sattini. Ɓe wi appelé, répond pas, laissez message vocal. An inna non, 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 ko haa tun o ƴetta, wallahi si woɓɓe hendike numéro ma, ko en tant que ɓe tefaagoy, woni jemma, woni ñalorma, woni bimbi, woni kiikiiɗe, ko rafa, ko en tant que a ƴettaali, ko woro, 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 et puis non si ɓe ƴetti ma nana ɓe yama ɗon. E, Paykun Saare, franchement, ko watta kon no welammi quoi. E, la jatti fii ma, franchement, ka ɓiɗɗo gorko. Anndi, e, ɗum fof ko penaali. O birdi, birdi fof o walline. He, iwgol he, ka ɓiɗɗo gorko. Ɗum fof ko pocco, pocco. Mo kala ko ɓiɗɗo gorko. Mo kala, si naa gorko o ka debbo, terto ɗum o birdi, birdi. Ɗum fof alaa nécessaire. Hara musidɓe wonɓe lan darde ko ati kon taw, je vous demande de partager cette vidéo comme vous le pouvez. Hara musidɓe, président Umaru Sissoco Embaló, haray o hewtuno ka République de Guinée. Wowlangol Mamadi Doumbouya konnguɗi tati. Tiinde tasande, yitere, yitere. Haray e hino ko wi ko Mamadi Doumbouya, yeeso Amara Camara. Ɓe wi, ça va aller comme il faut. Haray, président Umar Sissoco Embaló arno taw andintinni ɓe. Ko ɓe jokki kon wanaa laawol. Haray non, o andintinni Mamadi Doumbouya. Ko duuɓi 2 won aɓe mi walla o ɗo nani. Yaafee lan. Andi woɓɓe no gaa, si hakkil alaa ko yaa wallu ɓe haa ɓe yiya. Hara ɓe nodditataa ma en tant que hino wuurude weeta. Parce que woɓɓe no ton ko yaa bulooku ɓe direct, ɗo ñoƴƴata waɗa karak lanni. Sabu na min sa comportaaki tun a ndaartaa lan. Min, si comportement ma woni 0 degré, tawi a alaa hakkil, bulookete. Parce que min, a sonjataa hoore ma, a sonjaa, mi jaɓataa. Min hay debbo sa sonji lan tun a yalta e ligne am, mi jaɓataa. Min mi yiɗaa déranger ma. Ko ɗum mi dérangetaa, mi yahataa mi toroo goɗɗo si Allah jaɓi, Allah dandu en nawnu. Min sa dérangeay tun en wondataa. A jokkay haaju ma. Min neɗɗo si tawi tun a dérangeay goɗɗo, hara kay yi'aɗaa o désordre ma on ko total. Mi wallete tun Allah waɗina en groupe. Ɗum ko non woni, si a faalaa non commenta yenna mi neene baaba, mi tefa. Kono ko woni kon, a dera, ayi, o e golle maɓɓe ɗen ka. Min non yo ngaccu dérangugol lan ka on nanta. He? Hakkunde Allah woɓɓe no gaa ko avance ɓe. Avance han. Guinée ɓe alaa numéroji ko ɓe alaa. Hiɓe mari numéroji Bénin, numéroji Sénégal, numéroji Algérie. Alaa numéroji ko ɓe alaa. Kono min, mi wowlay ko addimmi kon ɗo. Ɗo sa etike haa mi huɓɓini ɗo si a faala. Ay min, ka hoore gaa woni ko mi wowlata ko. A waawataa importude. E, hey, hey. Allo. A accitataa lan ka? Abba mi walle ɗo. He, he. Awa mi wowlan on haala. Ɓe faalaaka yo mi wowlu. Ko feƴƴi kon entre Mamadi Doumbouya. Mi wowlana jama. Jama on mi haalana ɓe fuɗɗaaki taw haalde. Parce que d'abord je demande de partager. Si ɗon faala, hara ko numéro Alger addoto. Hara na numéro Guinée tun de. Si ɗon faala on charge e 5 minutes. Et puis si on déconne, mi ɗannina o téléphone ɗan wallina ɗa. Preuve ji ɗin no ɗon la poste. Musidɓe, on yii bilakoroyaagal maɓɓe ngal ka, sont comportés comme des voyous. Alors, pour sécuriser cette vidéo, je vous demande, on yii, numéro ji Guinée, on yii, ɓe yiɗaa mi haala. Ni ni Doumbouya no jonni ɓe crédit, yo ɓe noddu chaque minute, ɓe dérange. Vous voyez, mais abben walla ɓe nani. Attendez, je vais les aider d'abord. Abbe wallen ɓe gokkun tawa ɓe etta. Très bien. Chers Guinéens, chers compatriotes, si mi haalanii on, ɓe hay tumbere jemma, wondi e 4 heures du matin, woɓɓe ko e 5 heures, woɓɓe ko e 6 heures noddatammi. Parce que ɓe no haɓɓiti, ay ɓe anndi menace on ɓe waawata, ɓe anndi kadi ɓe waawataa e waɗugol déraping hay nokku, ko nii jooni ɓe woni feƴƴirde. Kono ɗum ɗoo kadi marsata, parce que min, mi heccino ɓe ko neeɓi depuis temps Alpha Condé. Je suis plus mature que, ayi, ɓe wonɓe addude ɗoo bébé diyo e moni koye fof ko familiji maɓɓe ɗin, ko waɗi si min ni on so naati, ko yo on partage vidéo on, waɗon keerje ɗen, ko ɗum lanndondirɗen. Hara musidɓe on ɓe lanndarude, ay goonga kan wi'i wowlan, na fii lanɗo no temma hatta cooƴi wonga. Goonga kan en haalay ka haka laɓɓa pos. Ɗum mono faalaa mono, mono faalaa welto. En ñawlaaki goɗɗo, en joganaaki gooto. Kala mo haalanɗen goonga moni, on tigi no waawi seekude. Ay haray na en ñawlondiri, enen kala arɗo ɗo en haalnay mo goonga. Musidɓe am, wonɓe lanndarde o say ɗo. No anndirɗon non, Haray président Umaru Sissoco Embaló hewtuno Lagine e hoore laaɓal pos fii wowlangol Mamadi Doumbouya ɓe waɗa tiinde e taasande. O anndintinni Mamadi Doumbouya ko suuɗaaki. Hara penaale e birdi birdi e teddere alaa nder ton. Goonga kan haala, Amara Camara nangi hoore mun nden, o tawi ko goonga walla sabuna. Beebinoowo ma on, wo beebinoowo ben ma on, ɗa anndi kono ko ben ma ɓuran ma. Haray o haalanno mo non goonga kan. Aɓe wanno tiinde e taasande ko tawata naafigi sora. Usmaani Gaawal en fof waɗa sera. Usmaani Gaawal en, e ko nannditata e Bala Samura en, e Nguma en, ɗum fof woni sera. Woni tiinde e taasande yitere e yitere. Kanko Umaru Sissoco Embaló e Amara Camara e président e Embaló. Embaló wi'i mo premier acte on. O wi'i mo on ɗum. O wi'i mo ko duuɓi 2 wattaaɗo pet fii transition ɗo, yo anndu yo ɗum laaɓane. Mamadi Doumbouya wi'i honɗum? O wi'i ko duuɓi 2 wattaaɗo. Ɓe holli ɗon non a to taw, ay ɗum Mamadi Doumbouya taw fuɗɗike e tere. E président Umar Sissoco Embaló wattani mo ɗon ko laaɓi pos. Ko haa le 1er août men okkuma. Nane haala kan de, kamɓe tigi ɓe yeddata, parce que ɓe anndi ɓe yiɗaa ɗum yalta. O wi'i mo ko haa 1er août mi okkuma. Le 1er août, goonga feeñay. Haray non ko ɗum président Umar Sissoco Embaló wattani ɓe ɗon. Le 1er août aroowo on ɗo, ko yo ɓe anndu ko duuɓi 2 ɓe watta. Enen ɗo non fof eɗen anndi fewndo ɗo Mamadi Doumbouya waɗi lebbi jelu. Qui reconnaît le 5 septembre? Addi hannde waɗi lebbi jelu. Tapez-moi là-bas vite fait, les vrais intellos. Waɗi lebbi jelu, comptez. Ɗum haray ko beppingol Mamadi Doumbouya o ƴama ndiya. Ɗum na tension walla lannditagol. Haray Umar Sissoco Embaló wi'i, okkii ɓe haa le 1er août, ɗum ko 2 semaines. On anndi ko juuti ko trop, ɗum moƴƴa. Moƴƴa few, moƴƴa, moƴƴa few. Moƴƴa, ɓe wi'i ko haa le 1er août ɓe okki ɓe, waɗi lebbi jelu. Y a pas de bons commentaires ici. Y a pas de gens qui connaissent. Y a plus que 2700 et quelques personnes qui me regardent. Je demande de partager la vidéo. Fire! Hara jama ɓe holli. Kamɓe CEDEAO, Umar Sissoco Embaló nelaali goɗɗo goy, kanko tigi ari. O wi'i mo, hara meɗen okku ma ɗo duuɓi 2. Haray non o holli ɗo e le 1er août. Haray ko yo anndu kanko Mamadi Doumbouya o addi calendrier on laaɓuɗo pos. Si tawi ɗum waɗaali, haray mo kala yo mooɓu pawle mun ɗen no Bantama Sow seekiri non e Aboubacar Souma. Haray ɗum ɗon ko teddungal Gineeɓe ɓen. Haray Embaló wi'i négociation ɗuɗuɗo alaa nder ton. Ko yo ɓe addan ɓe calendrier fii 2 ans. Jooni non ɓe waɗi 11 mois, lutti 9 mois. Haray ko ɗum jamaa Gine on duwa anndintinne. Ko ɗum waɗi Umar Sissoco Embaló holli. Haray ko ɓe waɗu ɗum ɗon, y a des preuves, hein, que je vais vous montrer. Que je vais vous montrer. Parce que hannde, mi anndintinna on ɗo. Les CNRD et les clans mafieux qui sont contre Cellou Dalein, plusieurs personnes que vous connaissez. Ɓe ɗo no créé kon tigi, no waɗi stratégie ji mon ɗi fop fii ombugol men hunndukooji. Kono marsata. Haray ko anndintingol jamaa on ko laaɓi pos. Umaru Sissoco Embaló haalani Mamadi Doumbouya ko 2 ans o waɗata ɗum. Duuɓi 2. Si tawi Mamadi Doumbouya respectaali, haray ko yo laaɓan Gineeɓe ɓen pos. Gilla haray ko sanction huɗaaɗo woni arande Lagine. Ko ɗum hikkata ɗon. Ko embargo. Hara conteneur naatata yaltata. Aéroport naatata yaltata. Hara ko frontière souverain e sous-région fof ko fermete. Haray ɗum ko teddungal Gineeɓe ɓen. Ɓawto non ka ɗum wowla, haray mi hollay on ɗo taw, parce que ɗon anndi si no wowleede, haray Mamadi Doumbouya no ƴetti ko wiyetee ko notaire. Ko ɗum woni notaire? Ko ɓe yimɓe ɓanginayɓe ko wowla ko yo ɓe winndu. Je vais vous montrer cela, vous allez voir avec vos propres yeux. Chers Guinéens, chers compatriotes, leydi ndin ka fewndi ɗo mapunde ari, ha sori. Wo que pensez-vous? C'est de la réalité. Ndaare ɗo e Umaru Sissoco Embaló haalanii ɓe, Amara Camara taw ko hoore mun nden ñoƴƴi. Ndaare ga, on yii, c'est autour de la table. Na sama kala walla birji birji de. Amara Camara ñoƴƴi hoore nden. O tawi ko regrettable. Tapi. Tapi. Parce que si goonga alaa ma yaltay clair. On ɗo blogueur ɗo buy etto ettenno to haɓɓito wawa men marsta. Parce que ɓe anndaa ko fewndi ko, ɓe anndaa actualité. Hara e hino. C'est très clair. C'est très clair. Jooni non, ko honɗum woni complot fokkutuɗo on? Complot fokkutuɗo ɓurɗo on tiiɗude. Haray ko anndingol taw population africaine on, président France on no mooɓude pawle mun ɗe fiyargol soofingol Mali. Ɗum ko teddungal e mom sutta. Haray président Macron himo arde beebingol Mali, Guinée, Burkina. Haray ɗum non, yo laaɓan aduna Allah on fof. Mono faala yo testu ndaara, min haalan ma. Haray non o holli kanko Macron. O hewtay ka wi'eteeɗon Sénégal, o yahay kadi ka wi'eteeɗon Guinée Bissau. Haray Macron holli yawre nde Mali yawi mo nde. Laaɓanay lanɗo Mali on. O watti ɗon kadi o mo Burkina. Yo ɓe préparo. O mo la Guinée o tippa e makko. Ɗum ɗon ko yo laaɓan Guinée fop e Afrika fof. Macron no arde. Na fii labutaaneeji woni mo addude. Na fii darnugol lekkolji. Haray ko intérêt Faransi on Afrique de l'Ouest yo laaɓan on. Min ɗon miɗo supporte. Ɓe holli putisi on laamotaako ɗo. Wo ɓe tippa e leggal daande Mamadi Doumbouya. Jooni non, Mamadi Doumbouya holli kanko ko faala, ko ɓe wallu mo yalta leydi ndi. Haray o wujji ko yoni. Fewndo ɗo ni ka fewndi ɗo. Même temps, même heure. Je vais vous dire quelque chose. Population la Guinée on no arde tampugol ka télécommunication. Honno woni ɗum? Sa lanndike Guinéenɓe ɓen ko hombo jeyi Orange Guinée? Buy anndaa. Sa nano hannde goɗɗo no ena la Guinée ko pays souverain, hay setel gi on anndaa fii mun no yurmi. Haray complot jara no arde, Mamadi Doumbouya no lanndini ni Orange Guinée. 10 milliards francs guinéens, 10 milliards. Ko honto Mamadi Doumbouya watta ɗin? Ko honto Mamadi Doumbouya watta ɗin? Jooni non ko o yejjiti tawo. Orange Guinée ko France jeyi. Celcom Guinée ko Américain ɓe ɓen jeyi. Ɗum yo laaɓan Guinée ɓe ɓen poy. E nder ɗum ɗon non, hannde non fanɗi. E nder la Guinée, mo alaa gollirde Orange ka. No fanɗi mo alaa gollirde Orange wal. Haray non ɓe lanndii ɓe ni ka fewndiden ɗo ni 10 milliards d'amende. Ko ɗum woni ko CNRD lanndii. Parce que CNRD no lannda caution. Caution laaɓuɗo pos. Yoɓugol 5 millions de dollars fii pooɗugol transition on seeɗa. Yimɓe ɓen anndaa ɗum. 5 millions de dollars woni ko Mamadi Doumbouya lannda sur table. Fii yo waɗane transition on, fii yo timmin 2 ans on. 5 millions de dollars. Ɗum haray ko teddungal e mon, yo laaɓan Guinée ɓe ɓen fof. Si Mamadi Doumbouya no honto ittata ɗin? Hannde na commerce, na port. Hannde ko télécommunication on e yaata waɗugol. Parce que o faalano naatangol Guinée Games, kono o tawi ɗon ko entreprise jeunesse on non, o tawi marsata. Jooni o yaani kadi Orange Guinée. Haray ɗon non, ko yo laaɓan jamaa on poy, marsata. Donc, yo on anndu Mamadi Doumbouya ko complot njanɗuɗo woni arde. Hara non musiɓɓe, wonɓe la ndaarde o saa'i ɗo, no anndirɗon non, hannde ɓe fof ɓe naati jentagol, parce que ɓe anndi goongaaji paykun kun no hoori. Hannde ɗo fof no ɗo, laamu ngun, yimɓe laamu ngun, wiitiiɓe ko lamɓe, bandi laamu ngun, haray fof no ɗo. Musiɓɓe wonɓe la ndaarde o saa'i ɗo, haray o yiɗo président Oumar Sissoko Embaló. Haray hino ɗo Amara Camara e ministre ɓe Djoro Diarra on fof. Haray non e hino ko holli ɓe. Ko d'ici le 1er août, ko ɓe addan mo calendrier laaɓuɗo pos. Calendrier ma laaɓuɗo, wo ko 100 milliards francs guinéens. Eyo, awa très bien, 100 milliards. Haray ko ɗum ɓe lanndi Orange Guinée. Accane men. Haray no noddooɓe téléphone ji naji dama e soodooɓe connexion la Guinée. Haray Oumar Sissoko Embaló, président de la République de Guinée-Bissau, o wolani Mamadi Doumbouya ko 2 ans o wonata ɗon. Haray ɗum ko teddungal e mum. Jooni non, ko Mamadi Doumbouya suɓoto. Yaarugol wa Dadisi, walla yaarugol wa Sékouba Konaté, ko ɓurani mo o? Ko piiji ɗiɗi. O yaara wa Dadis Camara, ou bien o yaara wa Sékouba Konaté. Très bien entendu. Berko o wujji kon, o sikka o ñaama haa o maaya. Hara kanko e Lagine o yi'i woy téléphone. Haray ɗum ko teddungal e mon musiɓɓe. Haray telen ka Oumar Sissoko Embaló ko ɗum hewtinnoo mo ton. Haray non mo acci ton mo Gambi on e mo telen to on. Woyo ɓe régil ton. Haa no nantodiri wo. Haray Oumar Sissoko Embaló men weltanike ma. Sabu ne ko ɗum men habborno ma. Ko ɗum woni lanɗo moƴƴo, wonɗo exemplaire en Afrique. Haray mi haaluno ɲande nomaɗaa ka CEDEAO, goonga feeɲay. Hay ko fenayɓe tun e fenooɓe dewtindira woni ɗon. Haray non kon ɓe yejjiti. Umar Sissoco Embaló wonaa tampuɗo. On ko ɓii tawɗo laamu tawi jawdi. Ko jamaa woni anndaa mo. On ko multimilliardaire de si laamii Guinée Bissau. Ndaare otooje makko ɗe o laamori ɗen. Ko petit un Kadhafi. Golle e piiji buy mo golli Afrik ɗoo ko jamaa on feɲɲinanaaka. Haray Umar Sissoco Embaló nde ɗo woola fii 5 millions de dollars on no ɓuri ɗo. On naa tampuɗo, on ko marɗo ko gollira. Haray ɗen anndi enen Gineeɓe ɓe, hari penaale ko sattondiri e o CEDEAO kon. E telen ka Union Africaine, hari hiɗen tampi. Haray ɓee ɗoo holli ka tigi tigi penaale ɗen accay ton. Ay non ɗon anndi ko Umar Sissoco Embaló naɓa intervention. Haray ko laaɓa e jooni poy. Le 1er août ka wonirɗo wa ko yo mooɓondir la Guinée. Anndi ton goonga kan no feeɲude. Haray musiɓɓe, wonɓe lanndande o saa'i ɗoo. Telen ka goonga. Telen ka goonga goonga, Gowana, Gowana lange direct, noddi sisi nani. Haray telen, telen ka ɲaawoore la Guinée, ka wi'etee ɗon Kiev, mojobere mooɓaande nden fii tooɲugol Cellou Dalein. Mojobere no mooɓaa la Guinée fii tooɲugol Cellou Dalein. Haray non kon ɗun feƴƴi ɗon, Mamadou Sylla noddano ton hanki, woɓɓe wi'i hecci hanki. Haray Mamadou Sylla nootino. Mamadou Sylla lannda ko honno ɗun woniri, jamaa fenaande no metti ɲaawude. Si goɗɗo wonii fenoowo, haray no hawni. Mi haalaneno non Ali Touré. Min numa, alaa mo to ɗon haa wowlaa fii Cellou Dalein. Nafataa, lorrete, a hersay, a maakoto. Fewndo ɗoo nii 10 magistrats, ɲaawooɓe, lanniteteeɓe, ɓen wi'i hen ka tigi tigi menen men faalaama démissionnugol. Parce que men waawataa tooɲude yimɓe ɓen e hoore fenaande. 10 magistrats, telen ka Kiev, ɓen ɗon deesuduno hannde ko maa ɓe waylito. Kono ɗon anndi la Guinée, nambara hewti. La Guinée hannde si ɓe nomiima inni accitay ko tanaa. Tere nambara. Ni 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 bursi no faala accutude doga. Kono on no dogirte. Awa telen 10 magistrats holli ka Kiev ton, kamɓe ɓe faalaama waylitaade. Hara ɓe nodduno Mamadou Sylla, o ari. Ɓe Mamadou Sylla, ko honno soodirɗaa Air Guinée? O inni mi yeeyaama Air Guinée, kono mi jonnaali Cellou Dalein hay pipiiri, hay 100 francs. Hay 100 francs mi jonnaali Cellou Dalein. Signature Cellou Dalein alaa e kaydiiji ɗi mi soodi Air Guinée. Ay naa yo mi tooɲu mo. Naa problème mi tooɲirta mo. Cellou Dalein mi jonnaa mo mbuuɗi, naa Cellou Dalein mi yeeya. Cellou Dalein ƴettaali hay pipiiru. Kono e nder ɗun ɗon ndaaruɗen, tawɗen naa Mamadou Sylla ɓe faala. Ko ɗun waɗi mi posti photo. Mi wi'i on, naa Mamadou Sylla woni ko ɓe faala. Plutôt ko Cellou Dalein. Ko Cellou Dalein woni ko ɓe faala. Kono ay Guinée ngo no yawdita yaa. Men jaɓataa non ferma daro. Haray Mamadou Sylla holli kanko. O cooda Air Guinée junngo Cellou Dalein. O jonnaali Cellou Dalein mbuuɗi. Cellou Dalein kaɲun hay fus aldaali. O holli non kanko Mamadou Sylla mayde makko naa ko satti. Sabuna mo mari nawnaare rein. C'est-à-dire kala ko transformata ko moƴƴi kon e keeci neɗɗo, on anndi no ton buuloy ɗiɗo e ɓeyna koye rein. Ko koye ɗon servata nécessaire ji ɗin fop. Haray kanko Mamadou Sylla holli si ɓe nangi mo ɗo ɓe sokkoy mo maison centrale kamɓe wari mo. Ɓe inni mo on no contrôle judiciaire. Mamadou Sylla o wi'i si ɓe faala ɓe contrôle ay ton haa ɓe ronka. Kanko o wowli ko o wowlata kon, o joganaaki hay gooto, o jonnaa Cellou Dalein mbuuɗi. Ɓe tawi ɓe ndaari, ɓe tawi ɗon marsaali. Ɓe tawi ɗon ko tooɲe ɓaleeje. Kono ko no ɓuri sattude, ko ɓe fenaande ɓe haɓɓitiiɓe ko maa Cellou Dalein nootoo fenaande. Ɓen en waawataa ɓe yarlanaade, en waawataa ɓe accande. Parce que ɓen si sikki ko ɓe worɓe, haa ɓe anndi ko fenaande, en jaɓataa ɓe jooɗoo ɓe tooɲa Cellou Dalein e hoore fenaande, marsataa. Haray Gineeɓe ɓen fof ko yo wonu soudé, wona très fort. Haray non ko anndintingol jamaa on, Bantama Sow, mo Maamun on, kanko o waɗi paɗal. O dogii leydi ndi. Haray jamaa, si sattiyaa ko maa doga. Haray Bantama Sow kan kaɲun dogi. Haray si Kasori Fofana on no sikkunoo ko Bantama Sow yaltinta mo ka kaso. Haray Bantama Sow hewti Senegal. Haray non Bantama Sow ɓawto ko o hewti ɗoo, haray o holli ko doguɗo o yaltiri oto e moto. Bantama Sow ko doguɗo ardi Bissau, rewi Bissau, hewti Senegal ɗoo. Haray kanko Bantama Sow o hewtii ɗoo, o holli jamaa on haray o hewti, haray ɗum ko teddungal e mum. Bantama Sow dogirino, Premier Ministre on dogirino. Haray jamaa on no dogude Lagine. Haray ko anndintingol on ɗoo, Aboubacar Camara, o landanooɗo fii yo nooto kañum kadi hay wono waɗi haylaaji goo no nder ton. Omo ɓe portanno plainte contre wo ko trouble public walla ko injure publique. On ɗon kay dogi. O hewti Sénégal ɗo, Aboubacar Souma. Ko Aboubacar Souma. On ɗon kadi dogi saare nde. O hewti Sénégal ɗo. Haray ɗum ko teddungal mon, Aboubacar Souma kadi hewti. Kanko kadi o kosti Dakar ɗo. Haray saare nden no hulɓini, ha? Haray saare nden, c'est très grave. Aboubacar Souma kadi ɓeeki, kanko kadi o holli ko Sierra Leone o yaltiri. O iwri Sierra Leone o naati e Sénégal. Haray ko teddungal e mooɗon, Aboubacar Souma kadi hewti ɗo. Wo nangu ndu a yi'u ndu. Ni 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 no dogeede few. Ni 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 jamaa on no dogude saare nden. Moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa non. Hara ɗum ɗoo fof ko holli saare nden no satti. Hino ŋaɗi. Na devise, na monnaie, fof no dogude. Hannde kala hettuɗo laawol no dogude. Hara musiɓɓe, wonɓe landarde o sayɗo telen ka leydi men Lagine. Saare nden awnike. Awa complot no njano. Memminike complot très sincère. Complot très franc. Complot mo hewta injure. Complot tawɗo fewndo ɗo, hay Mamadi Doumbouya no ma podi e complot. E jama, hannde e hino complot fokkitanɗo Mamadi Doumbouya on à l'intérieur. À l'intérieur, je vous demande de partager la vidéo au maximum possible. Au maximum possible. Hara non jama e hino Mamadi Doumbouya rasiri hannde unitéji ɗin démissionnugol ka pouvoir. Haray non, e holli Mamadi Doumbouya, so o wi o waɗay ɗum, ko mayde nde ɓuri mo ɓattagol. Ay ɗon anndi fewndo ɗo, Idi Amin en no ɗon, Amara Camara en no ɗon, e ko nannditata e ɗi bandiiji ɗo fop. Haray non, ko honno Mamadi Doumbouya holli? Kanko, o faalaama accutude ɗum ɗo, parce que o anndinaa ko o gaynata. Kamɓe ɓe wi'i mo ko yo wonu tun. Mamadi Doumbouya no anndi fewndo ɗo ni ni ni, o yoɓaali militaire jo hay gooto. Ça, c'est clair. Mo anndi hannde o ƴetti yimɓe en otage, o naɓi o sokii ɓe e hoore fenaande. Hannde mo prisonnier, plusieurs personnes, hiɓe lanndaade ɓen des milliards, je dis des milliards, fii yo ɓe accutu ɓe provisoire. Nani haala moƴƴa laaɓuka pos. Nannga goɗɗo, sokaa mo, ronkaa mo naɓude juge mo. Inna fii a accitay mo, o yoɓɓay 45 milliards francs guinéens. Pour quelle raison? Pour quelle raison? Hannde les sources ji yalti ka Mamadi Doumbouya détourni 150 milliards de nos francs guinéens. Hannde Mamadi Doumbouya mappunde makko nde, ko complot nde no woni ɗo jooni. Hannde mo toraade Allah no o yaltira Lagine, hara na wonki makko kin itta. Kamɓe mo montre des images de Mamadi Doumbouya, mapunde e annde. Ko Mamadi Doumbouya rondi kon ni hay gooto wata sifaade. Himo maapi, himo maapi. Mamadi Doumbouya holli himo maapi, himo tori ballo. Mamadi Doumbouya hannde ko anndi mo kon hannde, il a perdu la confiance. Je vais vous montrer. Mamadi Doumbouya kenna ko maapi kon, hay liñetiwal ngal mo ɓori. Ndaare mo tellement que himo yoomi. Ndaare, yoomi yaa yurmi, mo faalaa fesude. Aye mbano wi mo yahi mo faalaa wullude. A haalanano non Mamadi, je t'avais prévenu, tu peux pas combattre le plus fort. Parce que tu es le plus faible. On t'avait dit de faire très attention. Ndaare ɗo hannde. Tellement que himo yoomi, himo maapi. Himo yoomi, himo maapi. Regardez. Faalaa fesude. Kala ka mi yaltinani on image on, on ndaaray taw. Hey. Tellement que himo maapi, tellement que il se soucie. Parce que hannde laaɓanii mo poy, ko embargo woni arde. C'est très clair. Jooni ministre non kadi ko woni kon ɗo fop, ko faalaaɓe démissionnude. Hannde laaɓanii on poy, premier ministre on ko doguɗo. Laaɓanii on pos, premier ministre on ko doguɗo Lagine. Hannde source ji proche, premier ministre on holli, o démissionni. Hannde ɓe nodday mo, ɓe jeeja mo. Ɓe wi'a Bilavogi artu. Artu walla men no men gaynitora transition o. O dogi. Premier ministre on dogi. Jooni non si ari haa premier ministre dogi jama, ko lanɗo luttata. C'est clair, hein, ce que je vous dis. Kono min ni ko complot national woni ko Mamadi Doumbouya tandana. Eyno ko heɓi ɓe. Ɓe sikkuno ɓe asernay Cellou Dalein, ils vont rester au pouvoir. Jooni non, ɓe waawataa heɓude confiance Cellou Dalein o. D'abord, ɓe waawataa wiide Cellou Dalein artu o arta. Ɓe waawataa innugol justice noddi Cellou Dalein o arta. Ɓe waawataa waɗande Cellou Dalein mandat d'arrêt. Woyi ko nambara. Nambara ɓaleejo. Hannde Mamadi Doumbouya, il est illégitime. Hannde na social wallata mo, na Banque mondiale. Hannde ko hombo ƴettata mbuuɗi naɓa e banque la Guinée? O yii hay syndicat banque ji ɗin no soka. Syndicat banque o nini no soka. Waɗi balɗe tati hannde banque alaa gollude la Guinée fof no fermi. Hombo naɓata ɗon mbuuɗi? Kono ko Mamadi Doumbouya ƴettata ko gollirta ko. Penaale. Marsata. Hara Mamadi Doumbouya holli o wujji ko yonata. Himo faala yaltude leydi ndi. Jooni non e hino coup sur coup. Mamadi Doumbouya si wii démissionnay, nambara. So wii o dogay, nambara. Hombo remplaçata mo? Nambara. Ayo hannde o yii ko Nguma woni ko adda premier ministre. Nguma kadi yaha e jooni. Nguma yaha e jooni. So ndaari hannde procès mo ɓe faala noddude, yo kun bilakoro wiyetee kun Charles White yo ñaawo. Mo yahi toon, mo dari yeeso caméra ji, o anndaa ko o wowla. Mi ala non ɗo huunde. Fewndo on procès waɗayno hari o bilakorojo wiyeteeɗo Charles White no ka université. Woɓɓe wi'i hari mo waɗde e lycée. Ko honno Charles White waawata ñaawirgol huunde nde tawata hari mo e lycée walla collège? Hari Charles White heɓaaki hay diplôme fii ñaawugol. Charles White hari mo ka lycée 2009. Woɓɓe wi'i hari mo ka université. Ko honno o waawata ñaawirde ko feƴƴata 2009? Si mi holli on ɗo vidéo mo Charles White woni wolgol tawi no hawni. Charles White wo ko procès sur procès. Hiɓe ƴetti portooji libanais, yeeyay ɗi donka fele Madina. Hiɓe addi darni ɓen takko makko. Woɓɓe no bambi hay juuɗe. Wo procès on ko bambugol juuɗe. Charles White mi haalanii ma. Terto affaire bilakoroyaagal. Annditaa fenaande nde Mamadi Doumbouya faala ma nde rondude a yaltoyta prix carton. Terto Mamadi. Mamadi ko fenoowo. Mamadi c'est un menteur, c'est un démagogue. O yalta jooni o soofina arrière ma o a yorata fuu sawata. Tawa tu peux rien. Alors maintenant, si tu ne veux pas mourir, il faut laisser ce procès. Ce procès plus âgé que toi. Parce que jamais mini o procès. Ayo mo onda gardude ɗon o naata e problème. Jooni non jama, lannditoɗen ɗon no jooni ministre de la justice on. Ato ɓe ñaawo ko fewndi 2009. Ɓe wi, le passé, c'est le passé. Maintenant, on va parler de futur. Ici présent. Paikoun Sarre en direct ce soir. Noddanon mi ɗo Charles White, même temps procureur nomaa ɗon o wara ɗo. Jooni, Mamadi Doumbouya no wari plusieurs personnes, naɓi ɓe surri kaasa. Jama on anndaa fii ɗum. Jama on anndaa ɓe waraaɓe. Ñande Alpha Condé nanga, ɓen ɓe o sacrifie, ɗin fureeji fof o dogindi o naɓi ɗi kaasa. Kanko Mamadi Doumbouya. E hoore jalan, ƴiiƴan ɓen no waɗa e nder bidonji. Buy no anndi ko mi woni kon haalde ɗo. Piiji buy yaltoyay, Mamadi Doumbouya so wattanay ɓe waɗira mo hakkulo sa. Hakkunde ni Allah. Billahi wallahi tallahi. No hawni haa ko tawata ko wonta premier président wareteeɗo en Guinée. No yurmi haa, parce que ko waɗi kon, attrapay mo, wata mo accude. Ça peut pas rester. Mamadi Doumbouya ko won ɗo nini ni. Ko woni ɗo nini ni, o walto o ɗantaako. Parce que mo anndi mo fawti wonkiiji e hoore fenaande. E hoore fake. Ndaare wano Mali Bamako, ɓe waɗi coup d'état, ɓe waraali hay gooto. Burkina Faso, ɓe waɗi coup d'état, ɓe waɗi coup d'état, ɓe waraali hay gooto. Mamadi Doumbouya kanko o wari, o tewi pas, o wari paykoy ko. Hay jooma famille ɓe waawaali ɓe yiwde. O tewi pas, o wari ɓe. Mo wawno yawde o nanga Alpha Condé, hara gooto waraaka. Hay gooto. Kono ay kamɓe ko jalan ɓe waɗiri, wanaa ɓe libérateur ɓe. Ɓe wari yimɓe ɓe haa ɓe gayni, ɓe ƴetti ɓe, ɓe dogini ɓe, ɓe naɓi kaasa, ɓe wattinoy ton. Mamadi Doumbouya hannde no mo waalo, mo anndi fii ɓen. Ɓen ñande o ñande aranay mo e koy ɗon. Parce que famille ji ɓen no wullude e makko. Hannde non, ko laaɓata ɗo poy, hino yurmi, o tawata hannde Mamadi Doumbouya no anndi no wari ɓen. Mo haɓɓiti kadi o jinda e la Guinée. Jooni non, Charles White, a wi'i ka ministre de la justice, Menen men landaaki ma ya ɲaaw ko feƴƴi 2009. C'est pas ton affaire. C'est pas ton problème. Jooni ay ka ministre de la justice convoqué Mamadi Doumbouya. Ina mo bon. Ɲaawoore nden ko an fuɗɗorta. Ndaara non on suma goonga waɗay ka ka. Ko anndirton onon Lagine, goɗɗo waawataa on teddinde aduna. Laamiiɗo Lagine, laamanaaɗo Lagine, jokkuɗo laamu Lagine, kala faalaaɗo jaasude, o jokkay siga ngu laamu ɗon men jaasinde. A alaa sadaka kadi. Hannde, ɗo yo Mamadi Doumbouya no waɗde procès 2009. Himo wari yimɓe Kindiya. Ka tawata vidéoji no woodi. Suuɗaaki. Le général de camp de Kindiya, qu'il avait assassiné. Ɓe jokki ɓiɗɗo makko on kadi haa o hewtoyi Kankan, ɓe wari mo ton. An Charles White, si a faalaa ɲaawude goonga, inni jooni, ah, monsieur le président, o waranooɗo Kindiya, ka men yi'i ɗon ɗa dampa fureeji piita. Kono ɗum woniri. Wi'a yo on procès ɲaawe. Ndaara si population on wonata volontaire. Kono ay ko penaale e populisme faala ɗon. Marsata, min boycottay fop. Min piitay ɗum fof e leyɗe. Kala o innu ɗon, ɓe faala ɲaawde ɗo 2009, ɓe naata e plateforme ji ko fenaande. Fek, marsata. Ko fenaande fus, alaa ko humi, alaa ko baasi, alaa ko ɓe waawi ɲaawde. Parce que kamɓe wari yimɓe ɓen, kono kadi ɓe ɲaawata. Mamadi Doumbouya warɗo yimɓe on ɓen, hino mo ɗon. Ɓe susta mo noddude ka Kiev, ɓe susata mo noddude fii crime ji ɗi o waɗi ɗin, ɓe noddata mo, ɓe ɲaawa mo fii ɗum. O wi'i ko complot. Hannde non jamaa, Mamadi Doumbouya wujji jawdi ko yonata. Na sama kala non, ɓee ɗo dans 11 mois, ɓe wujji mbuuɗi ko tawata hay tan Alpha Condé wujjata dans 11 ans. Wallahi billahi tallahi. Dans ce sens, hannde ɓee ɗo wujji jawdi ko yonata bus, na seeɗa de, bus. Kono complot on no arde, golle maɓɓe bonɗe ɗe mbettay. Ko ɓe jiiɓi kon ɗo, kamɓe tigi yarata. Mamadi Doumbouya, hannde, il veut quitter. Mais comment faire? Il veut quitter, ou bien on va le faire quitter. C'est les deux. Mamadi Doumbouya hannde, himo ɗon, kono mo anndi na o légitime. Hannde mo anndi na o légitime, ka laamu ɗo. Wonanɓe mo ɓen kay no anndi na o légitime. Donc, ce que je vais vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, coup d'État no arde sur Mamadi Doumbouya, so wattana lila kon wonta sabu makko. Coup d'État wonɗo crime, ko tawowo non, ko mo neeɓata kadi. Ko wonɓe ɓen kadi ɓaawo makko tappata mo, si o respectaali le 1er août, o yi'anay hoore mum, winde maro. Mamadi Doumbouya ɓe soofinay mo soofinande, kanko tigi o ŋalɗa. O tawa intérêt bulan on perdintaaki, en na commerçant pullo Fuuta. D'ailleurs, en hollino ka Mamadi Doumbouya fella. Ɓe faalaa yeddude, yahi haa laaɓi tawi o fellaama. Kono nden ɲande kanko Mamadi Doumbouya mo anndi ko honto rewaa e dettiji honɗum waɗi haa ɓen acci mo yahi. Je voulais pas rentrer dans ces détails. Parce que ces jours-ci, il y avait beaucoup de personnes qui voulaient démentir cela. Kono ay miɗo anndunoo ko mi woni kon haalde ko réel. Yaltuno ka public ka jama on feeñi. Mamadi Doumbouya, je vais te dire ça, tu vas écouter. Hiɗa anndi, min Payku Sare lan anndi. Soofinayɓe ma ɓen woɗɗaama. E hannde mi yiɗaa maaya, acca ɓe ɓiɓɓe ma tato. Je veux pas ça. Lan anndi a warii baaba fayɓe goo. Miɗo anndi kadi hiɗa sikki ɗa huɗaa, kono a huɗaaka. Hakkunde an e Alla, sa ardinaali hakkil, dans 2 mois, jama Lagine wola histoire ma. C'est moi qui te le dis. Hiɗa anndi non ko mi won ma kon haalande, parce que ɓen ɓe sikkuɗaa ko yimɓe ma, ko ayɓe ma. Ɓen no jogitii calendrier mum privé. Anndi kono woni défaite ma on, tu es trop arrogant. Tu te crois beaucoup, mais tu es bête. C'est grave ça. Tu te crois beaucoup, mais tu es plus bête dans ce monde. Parce que an ko an tumi naggel ngel anndaa ko fewndi à la 21e siècle 2022. Ko buy wonɗaa bulaw. Je te dis, hein, buy wonɗaa naggal tawngal, ko gala tun mankan ma. Hay huunde a anndaa. Vrai wonɗaa neɗɗo la'ifuujo quoi. Min mi anndaa si tawi ko fiimataa ñooge ko, e si tawi ko dekkataa kon beere. Mais a mari problème mental quoi. Hiɗa mari problème miijitaare. Sabu na an naani duwanoɗaa ardude quoi. Mais je vois bien, tu seras aussi un sacrifice. Parce que a fenani Guinée, ɓay na e ono maayugol, ɗa anndire ko fenaande a maaya. Musidɓe wonɓe lanndarude, e no problème entre Idi Amin, Mamadi Doumbouya e Ammara Camara e Bala Samoura. Ɓee ɗoo problème janano hakkunde maɓɓe. Kono ko tawata à l'intérieur, yaltitani faamuɓe ɓen, faamuɓe ɓen anndi kadi ko fewndi nder ton. Hannde tawo, kanko Bala Samoura, je vais le dire ici, himo yahi ñawli teniiji Turki. Ɗi teni militeeji ɗi yi'oton ɗoo, Bala Samoura yahu ñawli ɗum. Lan anndi kadi ko opérateur économique pullo Fuuta woni sabu ko walli mo. Kono ñande goo mi aray détailgol ɗum. Jooni non ɗum kadi koko yoɓetee goy. Koko yoɓetee. So yande ɓe wi'i uniforme ji ɗi fof. Toute l'armée guinéenne, woni police, woni gendarme, woni militaire, fof ko yo watto tenue gootum. Onon hannde on yi'i ɗum e pays? Haa hannde on meeɗi yi'ude ɗum? Haa hannde on meeɗi yi'ude ɗum? Wi'ugol unité ji ɗi fof ko yo watto tenue gootum. Awa ko ɗoo non mi waɗata Bassirou Diallo alerte. Bassirou Diallo, ko a woni ministre de la sécurité soi-disant. Wonu vigilant, taɓe defetana. Sa nani, a jaɓi, a mali. Sa nanaali, hakkundan e Allah, a wa'ay wa bafru. Je te le dis aujourd'hui avant que ça arrive. Hannde fof no anndi FNDC on no lansi ko wiyetee ko manifestation. Hiɓe lansi manifestation. Jooni non, ɗi teniiji ɗi yi'oton ɗoo ɗi, ko jamaa on anndu, ko huunde wottere mi woni soulignude ɗoo. Naɓa non non o vidéo ɗoo haa Bassirou Diallo henndoo mo. Sabu na mi nanii woɓɓe wi'i lan, Bassirou Diallo no faalanoo démissionnugol. Kono, wo fita yimɓe ɓen ware, o wonay ɗon, o walla jamaa on. Hara non Bassirou Diallo, complot njanɗuɗo no ɓe waɗde hoore ma. Complot hulɓiniiɗo. Kono a waawataa faamude ni. Wallahi billahi ta ndaaran fii kon paykun de. Ndaaru ko mi wonma kon haalande, miijitoɗaa. Min mi habboraama mbuuɗi. Hay fus mi faalaaka ya waɗnan e sara. Hay dandugol lan wata, parce que na woni Allah. Kono si mi haalanaali ma ko a goonga ɗoo, a waawataa faamude. Parce que mi anndi hiɗa nder ton kono hiɓe janfi ma. Ɓe wi'i non, ko aduna ɗoo, yo hoore ma ɓurane ko woni woo. Si a yiɗaali hoore ma, a waawataa yiɗude goɗɗo. Awa Bassirou Diallo, nanu maanditoɗaa. Ɓee no faala ma defude tana, tawo a yaltoytaa e makko. Den, hiɗa anndi première manifestation o, ko honno feƴƴiri. Tawno a alaa Conakry, kono ɗa anndi no feƴƴiri. Ka ɓe felli kun paykun Hamdallahi, ɗa anndi ko wolnoɗaa kon. Aduna o fof nani. O manifestation sakkitiiɗo waddugol ɗoo ka Jani Alpha buy no manifestation mun feƴƴiri. Haray non an Bassirou Diallo, na fii ka pullo de, en tant que ɗa golludude e Mamadi Doumbouya, a welataa lan. Kono ka goonga ɗoo, mi yiɗataa anndugol o filon ko ɓe miijani ma. Goɗɗo goo wowlanaya ma, parce que o vidéo, min vidéo jan ɗi luttay pour la vie. Kono jamaa on ndaaroyay ñande goo. Ɓe inna way Paykun Saare haala men o Bassirou Diallo. Bassirou Diallo ɓe faalanaama waɗangol ma hoore ma coup d'État. Ko an taw ɓe fuɗɗorta. Den, buy holli souligni. Hiɗa faalaa démissionnugol. Ɗun ɗon bussande no woni à 100%. Ay soi-disant ko ƴiiƴan pullo woni dogude ka ɓandu ma. Kono si en, pour maintenir l'ordre à la police nationale, ta jaɓu police watto conci uniforme comme des militaires. Sa waɗi ɗum, a jaɓi ɗum, Mamadi Doumbouya ƴettoya e mercenaire ɓe makko ɓen. Billahi, wallahi, tallahi, o yaha o wara jamaa on. So o wari jamaa, ɓe ƴetta problème o, ɓe fawa e hoore ma. Maru non maanditoɗaa de. C'est moi qui te le dis. Partagez la vidéo au maximum possible fii yo nanu. Hakkundan e Allah Bassirou Diallo. Sa jaɓi police nationale on wattike ɗi teniiji ɗo. Manifestation waɗi parce que ko la budda manifestation waɗa. A alaa choix. Impossible, vous ne pouvez pas arrêter les manifestations. Si ɓe aroyi wargol goɗɗo, ko an ɓe tooñoyta. Ayde non si ɓe tooñii ma, a waawataa sortoyagol. Parce que menen darantooɓe ma ɓen men daroytaako. A heɓataa kadi yaltinoowo ma e mum. A waawataa kadi fus, parce que ɗon anndi, so ndaari, ko poste ji ɗiɗi woni ko sansindira. Ko général de police on e ministre de la justice on. Ɗon anndi o wi'eteeɗo Kone, on jaɓaano ordre Mamadi Doumbouya, o wi'i o jaɓataa, ɓe naɓi on ka anti-drogue. Ministre ɓe ɗiɗo sanzama ka justice. Bassirou Diallo kanko tigi himo anndi ɓe faalaa mo ittude on poste. Jooni non ko mi wi'ata ma, si a nana, ta evutu démission yaha. Sa waɗaali ɗum, général à la retraite a heɓay problème kaanuɗo. Ɓe defoyde masiibo ko tawata ɓe waddindirte e leñol maa ngol, hara a waawataa yaltoyde. Sa nani hannde, maanditoɗaa. Sa nanaali, Guinéen ɓe ɓe windoya histoire wi'a way, Paykun Saare wolaneno Bassirou Diallo. Ko complot njanɗuɗo ni, wi'ugol armée de terre, armée de l'air, police nationale, gendarmerie, yo watto teniiji gootum. Ndaare leyɗe ɗen fof ko Afrik si ko non woniri. Ko bandi woni ko laami en. Ko ɗum wonno ɓe ƴettoya ɗo unité waray ɓe yimɓe, ɓeya ko ministre de la sécurité on. Honto yaltoy ton? Alaa. Hannde, so ndaari, eyno plan mo ɓe joui bulawri ndi wi'eteendi Ousmane Gawal naggiri. Naggiri. Hannde Ousmane Gawal so wonay ka poste makko ɗon, ko ma o fena, o ƴetta problème ji ɗin o fawa e hoore makko. Clair et net. Hanki, so ndaari ka vidéo Grand P, ay Embalo tawi Ousmane Gawal ka entrée, ka ascenseur. Embalo wi tipporta on ascenseur ɗon, ko ascenseur goo tipporta. Parce que si pullo woni naafiki ko international men soulignay fii makko. Hakkunde en e Allah. Ndaare tun vidéo on ka Grand P woni yaltude ɗon kanko e Embalo. Min ma mi naafiki ko no doga yalta ka ascenseur no innani o yo Embalo naato, Embalo wi tipporta ɗon ko deuxième ascenseur on o tipporta. Alors, chers Guinéens, chers compatriotes, wonɓe la ndaarugol o saa'i ɗo, nambara no fokkiti ka leydi men. A waɗi teneeji ko ɓe addi ɗo, ko complot njano woni ɓaawo mum. Kono no arde, on annday. Haray non jamaa fof ko yo anndu. Nambara on, ko ma jamaa on yalta. Mamadi Doumbouya non, je vais vous dire. Ko faalete kon waɗoyde ɗo, si o testi waɗugol, ko ɗum wonta sabu makko. Ça, je vais le dire cela. Mamadi Doumbouya, le 28, lan anndi ɗo membre de FNDC ɓen no ndaarde lan. Les membres de FNDC ont décidé de faire une manifestation le 28 et le 4 août. Le 28 ndu lewru ɗo, et le 4 août prochain, FNDC on tippoto ka hoore laawol. On annday, sinda son kala no Foniké Menguè. On accay no Foniké Menguè yalta, yaha. O yi'i ko hooli ɗon ko arroganciyaagal mum, ko ɗum wonata sombo mum. Mi haalanay ɗo non kanko Ammara Kamara e Idi Amin e kanko Mamadi Doumbouya. Eto ɗon de, hara on waraali hay gooto nden ñande. Miɗo anndi non hiɗon préparaade fii ittugol wonkiiji. Kono eto ɗon, rewon reweteeɗe ɗen fop, hara on waraali hay gooto. Ɗo kadi, mi rappela Foniké Menguè itti hannde, ta jaɓu yaltugol an tun. Wondu e jamaa on, e jogitiiɓe telefonji. N'ayez pas peur. Sa woni leader d'opinion, sa woni chef, sa woni neɗɗo heɗeteeɗo, a ardinay hakkil e expérience. Foniké Menguè ko neɗɗo mo hulaa reedu, ƴettuɗo aduna fuy, kono welsindaare nden moƴƴaa. Foniké Menguè itti ɗo, yaa anndu, tu es l'anniversaire, tu es l'ennemi numéro un soi-disant de CNRD. Jooni non ɗo de en tawo, CNRD no ƴetti Foniké Menguè gaynataa fuy. Hiɓe ƴetti Foniké Menguè un individu simple. Jooni non, ko mi wi'ata ɗo, ko mi wi'ata ɗo jamaa on, très clair, très clair. Ko yo ɓe anndu Foniké Menguè, ko yo jamaa on wallu mo, Ɓe sécurisa mo. Si ɓe sécurisani mo, o heɓay hocceede, ɓe daafira mo no woowiri non, ɓe tortira mo. Après o manifestation ɗo non, après o manifestation ɗo, ɓe faalete kadi poursuivugol ɓe ko wiyetee kon trouble public. Ɗum ɗon kadi ko e jamaa on wakkiloyo moƴƴa, wallitoo hara CNRD waawaali ɓe poursuivoygol fii ɗum ɗon. C'est très clair. Donc, ko yo jamaa Guinée fof anndu ɗo ko yo immo, wakkiloɗon, wonon sincère, le 28 et le 4. Bien entendu, complot mo ɓe waɗi on ɗo, ko complot kaanuɗo, kamɓe CNRD. Kamɓe CNRD, complot mo ɓe waɗani hoore maɓɓe on, ko ɓe jasi kon, ɓe ukkitoto nder ton, ko tawata neeɓa. Eh non, s'il vous plaît, je suis en direct. Woɓɓe no ɗo, on waawataa interrompugol o direct. Laissez tomber, mes gars. Complot national on, Mamadi Doumbouya, un complot très urgent. Complot wonɗo grave. Ko tawata hannde jamaa Guinée on constati on complot mo Mamadi Doumbouya eɓɓunoo e hoore mum. Populisme mo Mamadi Doumbouya eɓɓunoo utilisugol population Guinée on grâce e influenceur ɓe goo, ɓe waawi remplacude maudit on par des biens. Parce que hannde, hari Mamadi Doumbouya, o faalaama manipulugol population Guinée on au niveau international. Jooni non ɗo, ɓe faalaama waɗde Mamadi Doumbouya coup d'État. C'est clair et net, je vais vous dire cela. On anndataa non ɗum hannde, ko yeeso ɗo seeɗa anndoton. Complot national. Ko tawata non, o complot arooɗo waɗugol Mamadi Doumbouya coup d'État, ko si tawi o jaɓaali addugol calendrier on. Si tawi kadi o addi calendrier on, waalanaaki bandiiɓe ɓen, ɓe waɗay mo coup d'État. Ko complot national. Et puis o complot national, o waɗay kadi couvre-feu. Couvre-feu wonɗo grave e République de Guinée on. E o saa'i ɗo kadi, mi haalanay jamaa on fof d'être très attention. Ƴettugol otooje mon, ƴettugol billetji mon, e saakuuji mon seeruɗi, o yii mi fuɗɗoto haalude gon kon tun ɓe daroy noddugol, on watta interrompude ɗum. Ce que je vais vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, ce coup d'État qui viendra, il y aura beaucoup de victimes. Yo on anndu fewndo ɗo, Mamadi Doumbouya o mari deux problèmes. Deux problèmes, il faut qu'il s'engage. Ko complot national woni arde. O complot aroowo ɗo non, ko ɗo e le 1er août. Si Mamadi Doumbouya inni adda e calendrier, tawata clan makko on wonanaa mo, ko problème wonanta mo. Anndi woni complot national. Si tawi kadi o addi calendrier on, waalanaaki ɓe ton, ɓe waɗay mo coup d'État. Jooni non, ce que je vais vous dire ici, les vrais soldats qui se préparent pour cet coup d'État, n'ayez pas peur. Wallahi, billahi, tallahi, so on yahi, gooto watta on ferenude. On yahi haa mbaɓɓon mo. Hay ɓen dariiɓe ɓaawo makko dogay. Hakkunde e Allah. Parce que hannde, jamaa buy no sikkude Idi Amin ko dangereux. Idi Amin hay yaadu waawataa. Idi Amin hay dogudu waawataa. Ni, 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 alaa hulɗo reedu e nder CNRD ɓuri Idi Amin. Billahi, wallahi, tallahi, c'est un vaurien. Fewndo ɗo, ni, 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 ni. Hay mo konkani Idi Amin o faalete soofugol ka bureau makko, tellement que je connais l'homme. Idi Amin, so fiimaaki, o waawataa anndude ko fewndi. Donc, ce que je vais vous dire, ay lan anndi fewndo ɗo ni, no woodi wonɓe naatude yalta ka nder palais ton, wiyama Mamadi Doumbouya, faut pas accepter que les pays étrangers viennent prendre décision en Guinée. Mais ce que je vais te dire, wallahi, si tu n'arrives pas à respecter, laaɓanay on poso no jooɗi ɓe la Guinée nder ton ɓe. O yigo e Bantama Sow dogi. Laaɓanay on wonɓe nder ton ɓe. Très clair, on annday la Guinée hay maaro on waawataa waɗugol. Ce que je veux dire aux soldats déjà, les soldats de rang qui n'ont pas reçu leur salaire, parce que buy no anndi complot on ko base militaire wonno fuɗɗagol. Ko ɗum waɗi haa Mamadi Doumbouya yahi ton. Il sait bien. Il sait bien. On anndi souvent min nayon, y a un militaire peul qui est là, qui est proche, qui peut tout faire. Yo immo fewndo ɗo o waɗa. Sa waɗaali, ɓe aray halkugol ma base militaire ɗon, tawata gooto haalantaa ma. Je t'ai prévenu depuis car longtemps. Sa sikki ɓe ko giɗooɓe ma, ɓe aray halkugol ma e nder base militaire yalta fus. Je te préviens, hein. Sa immaaki avant que ça soit trop tard. Parce que je t'avais prévenu, si Mamadi Doumbouya ari ka canton, kidnappé mo. On jaɓaani. Alors je rappelle aux bases militaires, kan wonɗo on entre Yimbaya e aéroport, parce que je précise, min de lan haala, lan anndi ko honto mi woni haalde fii mum, lan anndi dans quel point je parle. Onon wonɓe ɗon ɓen, hiɗon anndi fewndo ɗoo nii, on hendaaki salaire mon depuis 10 mois maintenant. Mamadi Doumbouya ko arata ɗo wi'a on, nous sommes des frères, nous sommes des jeunes, l'armée, on connaît les problèmes intérieurs, ko beppale. S'il paye pas votre salaire, allez par les armes. Ko ɗum woni légitime défense mon on. Si on fempike ɗon e wi'ugol non, je respecte les supérieurs. C'est les supérieurs là qui vont vous tuer. Et puis je vous rappelle, Mamadi Doumbouya va faire un faux coup d'État. Base militaire ɗon no arde. No arde ko ɗum waɗi, hecci hanki, il était là-bas. Tout le monde a vu son arrogance. Ndaare hannde, si Mamadi Doumbouya yahi e camp, hay discours o watta. Hay discours, posez-vous des questions. Pour quelle raison? Ka yaw Kindiya o wanno discours. Mais camp Alpha Yaya o wanno discours. E camp Samodo o wanno discours. Hi, maintenant, en base militaire, o waɗaali discours. Chef de wonɗo ɗon o, c'est un Peul que je vais pas prononcer son nom. Mais je veux pas que tu vas être comme Aïdor Ba. Si tu ne fais pas attention, c'est pour cela que je vous dis, il y a beaucoup de militaires peuls, c'est des salopards. C'est pour cela que je dis aux Guinéens, personne ne va soutenir AOB. Je le répète ici, quand tu te comportes comme un salopard, le moment que ton communauté est humiliée, tu vas le récolter. Je te rappelle, chef, tu es chef. Tu sais que tu es capable de le pétiner. Et il y a beaucoup de jeunes peuls. Il y a des capitaines, il y a des lieutenants, il y a des lieutenants pleins. Et il y a parmi vous des colonels. On anndi o armée peul. Les militaires peuls, c'est des voyous, c'est des cons, c'est des têtus, c'est des imbéciles. C'est-à-dire, ils interviennent trop tard. Ko ɗum anndi Ibrahima Baldé, le ancien haut commandement de la gendarmerie nationale. Le imbécile mal intentionné, hannde o fempoto ka makko, hara hay coongi rewi ndaarataa mo. Ko ɗum tampini on. Onon ɗon haɓɓiti, nana ɓe jooɗo hekka penaale, wi'ugol menen men walli leñol, men waɗani leñol. On dari haa leñol ngol waɗa. On waɗi ko on beppeeriiɓe. Hay maayi ɗon goɗɗo ƴettata 100 francs mum waɗana on. Hannde mo lanndike, comme AOB, qu'est-ce qu'il a fait pour la communauté? Honɗum o waɗani? Honɗum, Tan Lansana Conté? Honɗum hannde militaire jo pullo waɗani pullo Fuuta Lagine? Honɗum? Sina ara ɗo, a taw mo e barrage o ittinma mbuuɗi. Walla a taw mo barrage ɗo o holluma ko pullo. Walla ɗo tawa mo barrage o soofinama. Walla tawa mo e barrage o ƴawnama e pikko puwal. Walla tawa mo e barrage o hollama kanko ko pullo ko yo beebine. Ɗum noon tout, rien absolument. Hannde alaa e nder rakkay. Depuis 2002, j'ai l'histoire jusqu'à présent. Hannde militaire jo pullo wallaali leñol mum. Hombo? Hombo walli en? Mais il faut que tout le temps, eh, anndi kaari, anndi, hey, celui qui t'a pas aidé le moment qu'il peut. Si on perdi, on no wallata ma. E penaale on wallinay ɗum. C'est des faux histoires. C'est des faux histoires. L'armée guinéenne, l'armée peule, vous êtes que des médiocres, des imbéciles. Kono so wattanani la billahi, wallahi tallahi, ils vont vous assassiner comme AOB. Ils vont vous assassiner comme Aïdor Ba. Je l'avais prévenu. Et je préviens les capitaines peuls qui se trouvent dans plusieurs armées guinéennes, dans plusieurs unités. Cette fois-ci, le pouvoir se trouve dans votre main. Anana ɓe innano, nous sommes pas armés. Hannde jama, billahi, wallahi tallahi. Quand je parle, c'est-à-dire l'incapacité de l'armée peule, yimɓe ɓen sikka ko mi feetuɗo walla mi haalay tun fii yaalugol. Hannde ndaare, e nder kanji ɗi fof Lagine, fuɗɗori camp Samori, naɓi camp Alpha Yaya, naɓi camp, kanji ɗi fof Lagine. Ko honto hannde pullo Fuuta woni chef? Ƴette kanji ɗi fof, naɓi haa Kindiya, haa Kankan, haa Fode Kariya, honto? Hay Maamu, hay Labe, hay Pita, na fulɓe laami yo beppeeri en. Nano no ɓe na, on l'a traité, on l'a fait ça, on demande la communauté, beppeeri en. Vous êtes que des vauriens. Des vauriens, des unités imbéciles, c'est-à-dire, a waawataa ɓe qualifier sinaa des médiocres, gaynoto. Ko dekkugol beere, yaha ka bandi Guinée yeyete, holla kañum no waawi wattaade paɗe, tiro photoji posta Facebook. C'est des imbéciles mal intentionnés. Hay nokku. Depuis pullo fuɗɗa wareede, hannde mi yi'aali militaire jo pullo holluɗo kañum, mi naati ka armée, miɗo waawi waɗugol agir comme Dadis Camara, miɗo waawi wonirgol wa Sékouba Konaté, miɗo waawi wa'ugol hannde wa Toumba Diakité, hannde miɗo waawi wa'ugol wa o bandijo ɗo e Doumbouya. Nana non ɓe inna, "Ah, minen fulɓe ɓen, min jonnaaka posuuji." Ko mo ɓi huɗaaɗo jonnata hula reeduujo pinka? Kene ɓe feetu. Ɓe feetu si ɓe jonna on pinka. Hay hooreeji mon ɗi tawnoton ɗin ko bepperiiji hulɓe reedu. A yi'ay hannde payku maninka on no ara ɗo banto colonel jo pullo Fuuta. Nana ina en o yen accu hejjen. Ko ɗum soofini on. Alors je te rappelle, avant qu'on te limoge, mon frère, atto ɓe limoge ma. Ittu o dane dane ma. Tu te prépares. Ñande goo ɓe noddoyte. Inna a yaata. Ko nden ñande Doumbouya aranta ma. On tanaali aray. Hakkunde e Allah. Je vais te dire ça. Andi ko ni ɓe waddiniri Toumba Diakité e Dadis Camara e Makambol. Ñande goore, ɓe arante ka kan ɗo wi'a a yaltata. Yi'a ko ɓe huwata ma kon. Parce que onon, en tant que goɗɗo wowlanaali on ko woni ko nder ton, haray hiɗon habbi tun paressé. Croiser les bras. No metti hande, no metti. Parce que si mi piiji goo, mi taway ça fait pitié. No yurmi. Hande sa yi complot, yawre, penaale, ko ɓe woni huude ɗo Cellou Dalein. Ko arme fulɓe ɓen woni foofuɓe. Sa hande ɓe no ƴetta complotji. Inna kañum ko yo Cellou Dalein yawno to e hoore tribunal fenaande. Hara kadi militaire ɓe fulɓe ɓen no suti, no andi ko penaale. Hande Ibrahima Condé, himo ka présidence. Depuis quelle année Ibrahima Condé no gollude? No gollude ka gouvernement guinéen. Depuis quelle année? Depuis quelle année? Hande Ibrahima Condé, himo ka présidence, ko conseiller personnel à la présidence. Hiɓe faala mo waɗde premier ministre. E fawle no andi qui est Ibrahima Condé. Le oncle de Mori Condé, tawata fof no reeni ɗum ɗon mo, personne ne parle. C'est être imbécile. Le Guinéen est tellement bête à ce niveau. Mamadi Doumbouya, ko Allah walli en, Cellou Dalein alano ka nder leydi. Fewndo o nangi nangi fuɗɗi. Ils sont, si on ndaari discours makko on, ka palais, le 8 septembre, il a bel et bien dit. Haalaaji ɗi o haali ɗin fof, jamaa on nanno ko Cellou Dalein o haalani. Tout le monde avait compris. Mamadi Doumbouya, o arduno e agenda très flagrant pour assassiner Cellou Dalein. Fof no andi, ñande ɓe arno ka Cellou Dalein ko wargol mo ɓe arno. On avait bel et bien dit. Ndaare hande, e nder cuuɗi wonno ɗin ɗon kadi fof ko suudu Cellou Dalein ɗum tun liɓa. Fof no reeni ɗum ɗon. Alaa suudu wonnondu takko ɗon walla kooli liɓaandu. Il y avait une maison proche d'un cadre de RPG à côté de ce Cellou Dalein. E ɓe memano ɗum ɗo, ɓe liɓi suudu makko ndu, ɓe no ɓe dande l'école, ani l'école dannaka. Alors, ce que je vais vous dire, ce que je vais vous dire, toute une personne dariiɗo haa ngol leñol hersina, wirta. Ndaare Nuhu Caam. O maayiri wa clochard, o maayiri wa salonnière. Alpha Condé dampi fuure makko. Pourquoi? Parce que tan Alpha, tan Dadis Camara wonno chef d'état-major de l'armée. O laami leydi ndin 24 years. Sékouba Konaté ari rakili mo ɗo. A nanay militaire ɓe ɓen fulɓe no fempo no ya. Menen hay ɗo min alaa e laamu. Menen ko ɗum ko on babbi. On daroto e frontière je falagol pinka. Hakkunde Allah. Vrai ɗi huɗaaɓe. Hakkunde Allah. Fus mettata ɓe tan. Rien absolument. Hay si pullo waraama haa yaaɓaama, ça ne dérange pas. Dara ko feƴƴi kon tan Alpha Condé. Ils ont tout fait. Hombo deƴƴi, hombo ŋeƴƴi. Kono so ɗon sikkude onon ɗum luttay. Ampagol otooje, waɗa sirenji, waɗa penaale. Je vous dis, les neuf rapprochés de Mamadi Doumbouya, ɓurɓe ɓen ko ɓe Télimélé. Billah wallahi tallah. Je connais plusieurs jeunes de Télimélé qui sont proches de Mamadi Doumbouya. Tawata ɓen ɗon si Mamadi tippi, ɓe tippa directement. Hara ɓe reeni proposition ji ɗin, ɓe andi wonɓe naatude nder ton yalta. Et je vais vous dire, Mamadi Doumbouya no ɗaɓɓude mbuuɗi, on andinini ko jelu o yoɓata ɓe militaire ɓe ɗon. Par jour, chaque personne, koye paykoy ka force spéciale ɗon, chaque jour, o jonnay mo kala 5 millions francs guinéens. 5 millions. 5 millions. 5 millions francs guinéens. Hannde, no yurmi haa ka ndaaro ton tawo. AOB, wonno ɗo proche de Lansana Conté. Hara on ko yo toro ko ñawndora. Posez-vous des questions, pour quelle raison? Pour quelle raison? Hein? On, en tout cas, hakkille ma, jooɗoɗaa, wi'a AOB, wonnoɗo proche, garde rapproché de Lansana Conté. Depuis duuɓi jelu, Lansana Conté no laami Lagine. Wo AOB no andi Lagine. Ɗum ko honɗum nafi mo? AOB ko wonno ka militaire yaggal, ko honɗum ɗum nafi mo? Ko honɗum AOB tawata hannde? Rien. Hay ko o ñaama. Tawata ko yo toro. Nana woɓɓe nena ko yo ɗaɓɓoya lekki. Yo waɗa ni. Woodi fulɓe wawɓe ƴette ɗon mbuuɗi ñawndoya mo. Kono hannde dans l'histoire de Peul, honɗum o waɗani? Ko ɗum min natta militaire ji buy no ton. So wattanaali lan wa aywa, wa Ibrahima Balde. Parce que le moment qu'il faut, le temps qu'il faut, ko honɗum woni hannde Ibrahima Balde wolananooka yo waɗu Alpha Condé coup d'état? Kono Ibrahima Balde jalbino jamaa, min ko mi armée républicain, min ko mi gendarme. Français ɓe jonni mo. E ɗum a on no wiyete diplôme. Ɓe accordi mo piiji fof. O yo kanko watta. Na yeeso ɗon ɓe waɗi mo coup d'état. Yeeso makko ɗon o yi coup de main on. Na ɗon ɓe ari ɓe humilié mo. Un petit bambin qui s'appelle Bala Samoura a pris sa place. Ibrahima Balde no ndaara ɗon haa o yowta. Hannde hay teni ɓe yamiraama wattagol ka capital. Alors, yo on anndu, mi haalira ɗum parce que la monani AOB de. Mi haalu ka haala ɗo, fii ɓe wonɓe ɓaawo ton yo ɓe anndu ñande goo si ɓe wawoyi wa AOB, si ɓe waɗaali réaction fewndo ɗo, ko même chose arata. Même chose. Billahi wallahi tallahi. Hakkunde en Allah. Hakkunde en Allah. Si n'avez pas aux actions nobles, fii dandugol leñol mon ngol, annditee ɗo ñande goo si ari gooto wallata on. C'est très clair. Très clair. Alors, ce que je vais vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, wonɓe lan ndaarugol, yo on anndu fewndo ɗo, jamaa on, fop no suti. L'histoire est là. So ndaari hannde, njelo maninka laamiiɗo. A wooda ɗum ɗum ɓe naka etno. Awa le moment est venu, hay si na en etno, en hollay réaction claire. Ndaare hannde capacité Macky Sall, ndaare bus ɗe ɗo wokkitiri ɗo. Ko yata 35 bus, bien climatisé. Ndaare ka médiaji son yiyata. Ndaara la Guinée, y a tout, mais y a rien. Ces imbéciles prennent ce pays en otage. Ɓe yiya kadi fulɓe no combattre fulɓe hoore fenaande. Hara ɗum anndi changement leydi ndin ko Cellou Dalein Diallo. Et c'est clair. Tout le monde voit cela, mais personne n'ose de le dire. Awa hannde, ko teddungal e mon, onon Guinéen fop. O clan mafieux ɗo, ɓee ɗo iway woni. Jooni non, chaque personne doit se préparer. Anndugol si Mamadi Doumbouya iwi, onon fulɓe wonɓe ɓen ka armée ton, ta on jaɓu forestierjo walla maninkaajo walla qui ce soit ara ɗon arana onon. Kono non mi lanndii on, ayno hiɗon anndi waɗuɗon on waɗa no arande on. Voilà, comme colonel Mamadou Alpha Barry. Il y a des gens qui savent la vérité. Mi wonaa mone ɓe, mais ko maa ɓe annda. Si ɓe waɗaali ko duwaa kon wonay trop tard. An mi haalanay on fewndo ɗo. Onon militaire ɓe fulɓe ɓen. Mi yewta on. C'est très urgent. Hiɗon anndi si Mamadi Doumbouya o respectaali procédure o. Le 1er août, ay ɗon anndi le 28 ɗo manifestation waɗay. Si on immaaki waɗɗon mo coup d'état, ƴettuɗon laamu ngun, organise ɗon élection no duyra non, haray pullo luttuɗo ka armée gaynaali, parce que ɓe sa'ay on. Foppu hendoto salaire militaire sinaa Pullo Fuuta. Tawata kadi on sustaa ŋeƴƴude. Hakkunden e Allah. No arde goy. Mi wi'i, soori on foppu hendoto salaire sinaa Pullo Fuuta. Winde maron, maandito ɗon. On luttay e toragol e zuugol Guinée Games. Onon militaire ɓe fulɓe ɓen, so on waɗaali ko mi wi'i on kon ɗoo. Maree ɗe maandito ɗon. Tan Alpha Condé, tan Dadis Camara, on tawanooka. Tan Sékouba Konaté, on tawaaka. Tan Mamadi Doumbouya, on tawaaka. So on accii ɗoo haa goɗɗo goo aroyi waɗi coup d'État, hee, haray on gaynaali. Haray mi woolanay on haala. Haray hay e barrage on darotaako. On luttay wonugol gardugol e kanji. Parce que min mi anndaa ko kulol reedu honɗum marɗon. On hulu, honɗum hulɗon? Gaynooɓe ɓen ka fulɓe fof ɓe waɗi, ɓe hannde ndaare. Général jo alaa e armée Guinée on. Garaadu ɓurɗo on towde ko colonel hannde. Luttata ɗum. Ɗoo le kadi le mi haalana on. Mamadi Doumbouya no préparude payi koy koy o faala o waɗa ɓe grade général. No arde goy, ce que je vous dis. Il se prépare pour donner certaines personnes de valeur. O ara e gradugol ɓe ɗo, on yi'ay ɗo colonel ɓe buy ɗe balɗe ɗo no wonta général. Amara, Bala, Mamadi en personne. Buy ɗo ɓe ara e gradangol hoore maɓɓe ɓe, ɓe waɗi ɓe général de l'armée. Oɗon non yotton ko ɓen non Mamadi Doumbouya haɓɓitoyto, yahay maayana mo. Mamadi he, ko beppale ɗuɗa, hakkunde Allah hay gooto maayantaa. Personne. Parce que ɓen si ɓe mari hakkil, yo ɓe anndu na grade ɓe sokkoto. Yo ɓe anndu taw 8 mois, woɓɓe 10 mois hendaaki salaire mum. Mamadi Doumbouya e Amara Camara e Bala Samoura no udditi compte ji privé, no waɗa ton dolle jawle, no ñaamana hoore mum. Tellement grave. Alors, chers Guinéens, chers compatriotes, dans ce message que nous devons véhiculer, yo fow anndu hannde ko Cellou Dalein waawata wallugol leydi ndin no ndi yaltira e tana. Hannde Guinéen ɓe ɓen fop croiser bras. Ndaare ko Ousmane Gawal waɗi. O déplace jiwo Côte d'Ivoire, jiwo jombaaɗo goɗɗo. O waɗi mo secrétaire. Hannde buy no lannditaade. Ko sabu honɗum Ousmane Gawal ittiri on Côte d'Ivoire, addi mo, nomi mo ɗon? Buy annda. Ousmane Gawal a tenté de violer cette fille. Mais yaltaali taw, kono document on yaltay. Eyno ko woni kon entre ministre ɓe ɓen e secrétaire ɓe ɓen. Ɓe haɓɓitoto kala mo ɓe draguno sali, walla mo ɓe faalano yo bonki wono hakkunde maɓɓe on tigi jaɓaali. Ɓe rewa ton e filon fala. Ɓe nomama. On non taw kon Ousmane Gawal faamaali. On jiwo ko proche jo Mamadi Doumbouya woni ko jombi mo. Forestier jo. Ko tawata yaltay. Parce que ko wona kon tertede taare fow, laaɓanay on poy. Kono maddi on tawa o yo démissionné. O haalani Ousmane Gawal clair, min a waawata lan jonnude ordre. Min a waawata lan yawagol. Parce que Ousmane Gawal no andi. O wolani mo kon. Ousmane Gawal, c'est un coureur de jupons. Foppu no andi ɗum la Guinée. Jooni non ministre ɓe buyno ɗo, ƴettuɓe secrétaire ɓe, hara no dragunooɓe ɓen sani, ɓe tawa no jooni si ɓe naati ɓen e fonction. Ko maa ɓe wonda e maɓɓe, ɓe waɗa ɓe ko ɓe faalaa kon. Ɓen jiwɓe salo, préféra démissionnugol garda dignité mum on. Plusieurs personnes ont eu ça. Jooni non, ce que je vais vous dire, ce que je vais vous dire, vous les secrétaires, taw hulu démissionnugol. Kadi so on démissionni, naɓon preuve ji ɗi. Min so on addani lan, mi feƴƴinay. Parce que Ousmane Gawal, min ni ma hersa. Haa maaya a seedata e ɗum. Humiliation, kala ka yaarɗa barayo ɗum. A hersinte la Guinée haa tawata Ousmane Gawal, tu peux pas t'habiller. Ousmane Gawal, a wonay neɗɗo porté disparu ka affaire la Guinée. Tawata si fii la Guinée no woleede, si laara ko photo ma feƴƴina, goɗɗo wolta fii ma. C'est moi, je te le promets. A annday kadi ko an e gorko kadi ukkondiri. Min naagoy ko jama on alanta ma kon. A yiyanay kadi hoore ma, tawa way, y a quelque chose derrière. Parce que an, no wawɗa non ko a vrai bilakoro. Vrai ɓii huɗaaɗo quoi. Mo accanaali hay ben mum, accana mo yiri ni. D'ailleurs, Ko on debbo non terminta ma, a yi'ay non ko foti kon. Mi haalaneno, naafiqiyaagal e janfa ko ko eɓɓante. Naa mo kala janfete. Sa janfike laaɓanɗo ma, a ninsay. Sa janfike laaɓanɗo ma ni, t'as donné tes mains propres. A sikki a jalay, ñande woo a fesay. Kala ka yaltutuɗaa jama on yi'ay defete ma. A wonii neɗɗo luutuɗo e leñol mum fow. Tawata kala yiiɗo ma no ƴettu ma bipolaire. Ka vrai hannde neɗɗo on, c'est-à-dire kala ko goɗɗo yiɗa waɗa, tawa hino kaani. Ya drague secrétaire jo ma, haɓɓitoɗaa a yanay on. Ay on jaɓaali. O faalaa mo naɓude mission impossible. Ɓe jonni mo mbuuɗi kanko Ousmane Gawal, o jonni on jiwo ko yorata fere, o wi'i yaata. Annda no waɗi jiwɓe kankereeɓe. J'aime beaucoup ce genre de femme. Parce que hannde no woodi imbécile ɓe ɗo e ministre ji, tawata ko hôtel Kalum ɓe ɗi jemma e ñalorma bimbi e kikiɗe ɓe sikkude men annda. A Ousmane Gawal, c'est le début de commencement. C'est le début de commencement. Ay ɗe biniji e lancetiji ko tawɗa ka bureau ma ton ka. Hino ton woɓɓe ɓe tawi hay bolle ka nder ministre ji maɓɓe. Ɓe anndi. Y a des ministres qui sont trouvés des serpents dans leur bureau. Ɓe anndi lan, anndi piiji ɗi yaltay. Yaltay laɓa non pos. No yurmi haa jama ko tawata hannde. Ministre ɓe goo no Lagine ton. Ko siga ɗi piiji jokki. Sa naati hannde hôtel Kalum, sa naati hôtel Noum, Sheraton ka fermino. Ko ɗi piiji bonɗi jokka. Kala mo ɓe yii ɓe testay. C'est très clair. Chers Guinéens, chers compatriotes, ko mi haalanta o militaire jo wonɗo base militaire. Mo mi yaltinta hannde photo mum. Grave. Ay lan anndi ɗa nana pular ɗa jentimi ni. Ta ɓe warire, walla ta ɓe nangire no ɓe nangiri Awa Boyore fenaande. À partir de 1er août, prépare affrontugol. Tawata si waɗi pella Guinée, ko an ƴettata laamu ngu. A heɓay soutien, heɓa teddungal, heɓa respect. Armée ko woni kon ton fulɓe heɓa teddungal. Kono sa huli mayde, ko ɗum wonta sombo ma. Sa huli nawna, sa huli ta ɓe felle maaya, ko ɗum wonata sombo ma. Hannde hulnooɓe ɗum buy maraama, hulnooɓe ɗum bus maayi. Hannde ndaaru commandant Ali. Alaa soosoojo hannde mo teddina fii makko. Alaa pullo mo teddina fii commandant Ali. Malgré hannde no fanɗi Guinéenjo mo wona reconnaissant fii commandant Ali. Parce que hannde si ɗa noddude worɓe ɓen ka sosoɓe ɓen, Ali Camara ko vrai. Sa wi Ali, fof no anndi, way ko ɓiɗɗo gorko. Mamadi Doumbouya darni mo, tawi no huli mo. O wi, "Ali, ƴettu deftere nden wonda janfotaako lan." O wi, "Mi watta." Hannde o heɓi ɓiɗɗo gorko, ɓeyngu makko jibini, denna bo on waɗi commandant Ali. C'est clair et net. Commandant Ali, il a fait son baptême hier. Ko tawata, hay Alaji Seex Wuna Suma yehi. So tawata ko clair. Hay Alaji Seex Wuna Suma yehi. Ko tawata no laaɓi pos. Des images très claires. Très claires. No laaɓi pos. Tawata no foti. Parce que hannde, si goonga kan foti wa fello, wakkilo. Wakkilo wona très clair. Très clair. Beaucoup de personnes ont vu ces images. Buy yii ɗin image ji ɗon. Bus yii ɗin image ji ɗon, ko tawata ko image ji laaɓuɗi pos. Image ji laaɓuɗi. Commandant Ali, franchement, on yii ɓiɗɗo makko, hino ɗo ɓeyngu makko. Malgré o ko waɗani Mamadi Doumbouya kon fop. On yii Alaji Seexuna Suma e délégation sosoɓe buy yahi. On yii. O ko waɗi kon fii yo Mamadi Doumbouya laamu. Ɓeyngu makko jibina. O ronkana mo hay 1 million franc guinéen. Ko ɗum min yo Mamadi Doumbouya na neɗɗo moƴƴo. Mamadi Doumbouya, c'est un bandit. Une personne qui n'est pas reconnaissant. Si na ɗum hannde na Ali naɓaynoɗa kaso. Kono Mamadi Doumbouya waɗi fayere janɗunde. Tu vas regretter. Ñande goo Mamadi Doumbouya, sa mayaali e sombo ɗum, a jooɗoto ŋata kollum waɗa. Oh bon Dieu. Jooɗoɗa ŋata kollum. Jooɗoɗa ŋata kollum wiya non, c'est pas la peine. C'est pas la peine. C'est pas la peine. Si na ɗum hannde, na commandant Ali fodde ɗum ɗo. Na commandant Ali fodde ɗum ɗo. Hakkunde Allah. Je vous dis, hein, na commandant Ali. Ɓe militant ɓe Bah Oury, wonɓe nde ɗo Bah Oury, premier ministre. Bah Oury hay chef quartier wonata la Guinée. Chef quartier. Haa o maaya. Hay chef quartier. Bah Oury hay chef secteur wonata. Hay préfet, na fii sous-préfet. Bah Oury kanko e laamu la Guinée ko waɗi kon, o ŋata e kollum. Ko Bah Oury waɗi sabu haa pullo wara wi'eteeɗo Jakariya o. Premier pullo wonaaɗo wareede o militant jo UFDG. Ko Bah Oury woni sabu mum. Bah Oury e laamu la Guinée. O wuttu ngo ango tufo. On ko monsieur Bah Oury wi'etee. Pour quelle raison ɓe nomirta mo ministre? Doumbouya no hakka, kono Bah Oury o ɓattondirta yo. Bah Oury. Poro. Ko mo Pitagoy, kono Bah Oury hay chef secteur wonata la Guinée. Bah Oury na e opposant. Ko Bah Oury woni. Ko Bah Oury woni sabu. Haa pullo wi'etee ɗon Jakariya woni. Wara ka siège UFDG. Fof no anndi. Na ko suuɗi. Ko no anndi ɗum. Bah Oury, ko ƴetti Bah Oury en waɗi e laamu, ko anngal, ko yiide Bah Oury en grand-père, ko anngal gollooɓe. Si na ɗum ɓen na, ɓen hay chef quartier wonata. Na fii wona premier ministre. Continuez à rêver. Menen ko men anndi, d'ici le 1er août, goonga feeñay la Guinée. Yo ɓe ɗaɓɓutu jawle ko ɓe mari kon ɓe yoɓa CEDEAO. Anndon non, Mamadi Doumbouya, il va finir. Donc, wanaa kanko gayntoto transition. Min ko mi haalanta on tun, mi haalanta on tun, wono faala yo continue yo rêva. Menen si ɓe faala hara ko hombo tigi de ɓe watta premier ministre ton, ɗum ko haaju maɓɓe. Ce qui reste clair, ko meɗen anndi dow Mamadi Doumbouya o seekinte. Oɗon anndi to la Guinée, hay conviction ɓe alaa. Ministre jogo no dogi. No yahi Italie, onon ɗo rêva ɗo yo Bah Oury waɗe premier ministre. C'est pour cela, la Guinée no yurmi trop men. Ko population o woni bootuɓe miiru quoi. Vous comprenez? Hara ko min nata ɗo armée républicaine on de se préparer à un affrontement ka tawata si on wakkilike, on dandi hoore mon, heɓon arkise mon. Mamadi Doumbouya no yoɓude wonɓe ɓaawo mum ɓe chaque jour 5 millions. Mamadi Doumbouya paye tous ces éléments de force spéciale qui les gardent. 5 millions par jour. Multipliez ça par 500 personnes. Tapez donc 5 millions par jour. Multipliez. Multipliez. Multipliez par 500 personnes. Mamadi Doumbouya paye, je dis, chaque jeune de force spéciale 5 millions par jour. Franc guinéen. Ñande wo ñande ɓen ɗon hendoto ɗi. Fii yo ɓe assure sécurité makko. Multiplier ɗum non fois 500, waɗon non plus 30. Fois 30 jours. Ndaaron ko feƴƴata kon. Ko ɗum Mamadi Doumbouya ñande o ñande yoɓata ɓe. Calendrier mum on no yaltude. Ko ɗum woni hannde, mo faalaa e sappude woɓɓe. Awa ko ɗon woni ko woni ko. Ɗon woni ko woni kon. Ndaaron ɗon non ɗum ko combien de fois? Ko min non haali kadi, ko source claire. Je dis haut et fort. Chaque jour, kala soorijo wonɗo ɓaawo makko ɗon, j'ai pas dit les ministres qui volent gauche à droite. Je dis parce que woodi innuɓe, hay Bila Bogi no dogidi e mbuuɗi. Woodi haaluɓe fii mum. Tawata source ji ɗin mi hendike, kono laaɓanaa la, woɓɓe wi ko 2 millions de dollars, woɓɓe wi ko 5 millions, ça dépend. Mais woɓɓe wi de ko 2 milliards, mi anndaa ko jelu exactement, kono janngo haray mi hendike source laaɓuɗo. Laaɓa mum boy. Musidɓe am wonɓe la ndaarude telen ka armée ton. Force spéciale on ɗo no yoɓeede chaque jour 5 millions de dollars, 5 millions francs guinéens. Onon so jooɗike ɗon, hendaaki salaire mon on. On ƴettaali pinkaaji e char de combat ji ɗen daranoy ɗon palais on. Ay Mamadi Doumbouya ni on fof ɗon anndi. Himo addi. Himo addi bateau Lynx, himo addi hélicoptère ji, juste fii dogugol. Si wiimi pon. Et puis la Guinée, hiɗo waawi nanngude o hara ngiiru ŋaañaaki. Fop! On hoccay mo cikko. Kono jooɗe ɗon wi'ugol ko on homme de terrain, ko on homme de confiance. Ɓe ara ɓe hutta o. Militaire ɓe fulɓe. Levez-vous. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, Haray ko mi anndintinta on ɗoo, leydi Lagine ndin no arde sattugol moƴƴa. Janngo non, e nder direct mo watten on, en hollay preuve ji bus kadi. Haray ndaaree ɗoo tun, telen Kobaya. Mi holla on ɗoo ka pont taƴi ni. Allah, Lagine no hulɓinii ɓe. Ndaaree ɗoo haaju nani. Ndaaree ɗoo. Ndaaree ɗoo jama. Hey. Hey, pont. Plein capitale. Fow no anndi ɗoo ka descente tun Lambanji ɗa, hara ɗa yaade Kobaya, telen ka États-Unis. Hey, jama. Ndaaree haaju, plein capitale. Plein capitale. Pont taƴa. On innano yo taƴu pontji ɗin, on jaɓaali. Haray ko sakkitoto ɗen yewtugol ɗoo fii Kasori Fofana. Haray Kasori Fofana, o wi'eteeɗo Ali Touré. O wi'i Kasori Fofana yaltata ka mbabba ton. Haray ɓe holli Kasori hino ton. Wo sabuna Kasori Fofana no détourni 46 millions de dollars. Allahu Akbar. E 81 milliards Guinée franc. Waray ko ɗum Kasori Fofana détourni. Waray wala yaltude ka mbabba. Haray ɗum ko teddungal e mon musiɓɓe. Haray no hawni ha, no hawni, hawni ha. Kono ay toriɗen Allah, Allah ɓe nangu bandiiji ɗin. Kono si tawi ko bandi nangi bandi, haray no hawni. Yo Allah wonu sabu moƴƴo. Yo Allah ɓantu fii men. Yo Allah soofin fii Mamadi Doumbouya. O waɗa mo ka aksin maa kuulin, beppina mo kala wonɗo e ɓaawo makko. Paykun saare ngal, paygal labal ngal, nantungal innde musiɓɓe, haray ngarduno haa ɗoo, kala horɗo vidéo ji ɗin ko partage gol. Je vous embrasse. On se retrouve demain soir à partir de 20 heures. Hanki, Allah mari contre tanji bus, ko ɗum waɗi. Bye bye.